CPD-RDTL i Movimentu Fretilin, UNISMA no ativista pró-RDTL, sei vota ba bandeira Fretilin iha eleisaun segunda volta, hodi lori Francisco Guterres Lú-Olo ba segundu mandatu. Portavós Gil Vairio Perdido deklara lia hirak ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha Hera, munisípiu Dili, kuarta-feira loron 6 fulan Abríl tinan 2022. Ami ne'ebé uluk vota tiha ona ba irmaun Xanana, ba irmaun José Manuel Ramos Horta, no ba irmaun Taur Matan Ruak, ba Prezidente da Repúblika. Agora sei vota no tuur ba bandeira Fretilin, hodi lori Francisco Guterres Lú-Olo ba segundu mandatu. Atu kompleta nia misaun hodi konsolida RDTL, kore akordu SOFA, ne'ebé ke submete hela RDTL dezde loron 1 fulan Outubru tinan 2002 to'o ohin loron. I asegura RDTL nu'udar país não alineadu, não bloco, no amante da paz iha mundu rai-klaran. Hadi'a justisa hodi asegura povu nia direitu, kombate korrupsaun, no lori progresu reál ba povu maubere nia moris di'ak. Portavós ne'e mós dehan, votu ne'ebé fó ba bandeira Fretilin ho kamarada Lú-Olo nia fotografia, la'ós kontra irmaun José Ramos Horta. Votu ne'ebé fó ba bandeira Fretilin ho kamarada Lú-Olo nia fotografia, la'ós kontra irmaun José Manuel Ramos Horta, maibé fó liberdade ba irmaun Horta rasik, katak irmaun José Ramos Horta di'ak liu hela nafatin iha li'ur, no livre hodi la'o sai ba esteriór. Nia esklarese ba lideransa sira, matenek-na'in no povu sira ne'ebé oras ne'e hakarak dudu sira-nia kandidatu ba podér, labele haree de'it ba situasaun nasionál, maibé tenke hola mós konsiénsia kona-ba situasaun perigoza ne'ebé mundu internasionál hasoru. Reportajen Ada Xaviera, Televizaun Timor Post.